האלט מיר דא, אונז האלט מיר דא פרק י ז. ווי האלט מיר אינמיטן די situation? אונז האלט מיר אז אה, איז אבשלום, אבשלום איז, יעצט זאל מען welcome ען א נייע member ביי די שיעור, שלומי פוקס, פארקויפט מאדראצן. איז נישט ניי? איז נישט געווען דא אפאר וואכן. על כל פנים איז די מעשה אזוי, נעכטן אנהייבן אזוי, די מעשה הייבט זיך אן אין ירושלים, פון ירושלים איז דוד ארויסגעגאנגען דא צו די כיוון אביסל פון מדבר יהודה אביסל south, און דארט איז בחורים, כ'האב געמאכט א mistake נעכטן, כ'האב געזאגט אויף די וועג די וועג אויף בני ברק, כ'האב סתם גערעדט שטות, כ'ווייס נישט פארוואס כ'האב אזוי געטראכט, ס'איז אביסל south, א משהו south איז בחורים, okay, איז דא אראפגעגאנגען אביסל south, אפשר אביסל south south east, דא איז בחורים. so דוד איז ארויסגעלאפן פון ירושלים ער איז דא. אבנר קומט אריין אין ירושלים. יעצט אבנר, ווי האט אבנר, אבנר איז געווען דא אין חברון, אבנר איז ארויפגעקומען פון חברון קיין ירושלים, און יעצט איז ער אין ירושלים און דוד איז אביסל צו די זייט. יעצט דוד הייבט אן אנטלויפן, יא? איך ווייס נישט ווי נעכטן האבן אונז געזען צו דוד המלך איז ווייטער געגאנגען. האבן מיר געזען ווי דוד איז געגאנגען אדער? ווייל ער האט געוואוסט אז אבשלום וויל אים הרג'נען. ניין ער האט געהערט אז ס'איז דא א uprising. יא ס'איז דא א uprising מענטשן ווילן אים הרג'נען. דאס איז זייער פשוט. יעצט וואס אונז גיימיר זעהן איז אזוי. איז לאמיר זעהן לאמיר זעהן וואס דא גייט געשעהן. און וואס האבן מיר געזען נעכטן? נעכטן האבן מיר געזען אז אחיתופל האט געגעבן א עצה פאר אבשלום אז בוא אל פלגשי אביך, אזוי וועט כלל ישראל זען אז דו האסט געענדיגט מיט דיין טאטע און אזוי די גאנצע עולם וועט קומען שטיין אונטער דיר. ויאמר אחיתופל אל אבשלום, דאס איז די צווייטע עצה, יעצט אחיתופל איז די mastermind behind די גאנצע uprising, ער איז נישט געווען דארט אין אנהייב אבער פון ווען ער איז דארט איז ער ער פירט די זאך שלב אחר שלב. יעצט די ערשטע שלב איז געווען צו זאגן פאר די עולם we're serious about this מ'גייט שוין נישט צוריק נישט דא איז געווען א point of no return יעצט קען מען שוין נישט צוריק גיין יעצט איז שוין מ'האט שוין געטון די די irreversible damage יעצט ס'איז serious ס'גייט בלייבן פיין דאס איז step one. וואס איז step two? step two איז כאפן דוד. איז האט אחיתופל געזאגט פאר אבשלום, אבחרה נא שנים עשר אלף איש, כ'גיי נעמען 12 טויזנט מענטשן, יא, symbolic 12 טויזנט, איינס קעגן יעדע איינס פון די שבטים, ואקימה וארדפה אחרי דוד הלילה, איך וועל נעמען 12 טויזנט מענטשן, וואס דאס קען איך נעמען דא אין ירושלים, מ'דארף נישט ווארטן צוזאמצושטעלן א גרויסע ריזיגע army, מ'קען נעמען 12 טויזנט מענטשן, און איך גיי נאכלויפן דוד היינט נאכט, ווייל יעצט איז ער נאכנישט גע settle ט, יעצט לויפט ער נאך, ער איז נאך אויף די פיס. און ממילא אויב מען וויל אים כאפן דארף מען אים כאפן פאר ער האט צייט זיך אוועקצוזעצן און און טראכטן פון א counter counter attack. ואבוא אליו איך וועל קומען צו אים ויגע ער איז אויסגעמוטשעט רפה ידיים און נאכגעלאזט וחרדתי אותו און איך וועל אים דערשרעקן ונס כל העם אשר איתו און יעדער וואס איז מיט אים די גאנצע army וואס איז מיט אים וועט אנטלויפן והכיתי את המלך לבדו. אפאר הונדערט מענטשן. דוד האט געהאט זיין original 600 מענטשן לכאורה, יא? די מ'זעט דאך די 600, די פיר שטייט שפעטער געווארן זעקס, יא? so ער האט געהאט זיין original 600 מענטשן וואס מ'רופט זיי די גיתים, די חברה פון גת, ווייל דארט איז ער געווען דעמאלטס אין די צייטן מיט מיט שאול המלך, און נאך מענטשן דא דארט, ער האט נישט געהאט קיין גרויסע עולם. איז meaning בעצם דאס גייט נעמען צייט, אויב ער האט צייט קען ער mobilize ן א עולם, אבער ער האט דאך נישט קיין צייט ווייל עס איז יעצט געשען. again, איך ווייס נישט גאנץ קלאר. דאס זענען זיינע מענטשן, זענען דאס זיינע. יא, דאס זענען די מענטשן וואס ער האט דא. יעדער אין כלל, רוב מענטשן אין כלל ישראל זיצן דארט ווי זיי זיצן. אבשלום האט געטראפן sympathy across the board, די עולם איז מיט אים, meaning ס'איז דא א געוויסע momentum וואס אבשלום האט. יעצט אחיתופל האט מורא אז דוד גייט האבן צייט, ער דוד גיין אריין אין עפעס א גרויסע שטאט מיט איינע פון זיינע מיט זיין עולם, און די עולם האט דאך ליב דוד בעצם, אוודאי די עולם קען זיין disappointed, די עולם, אויב מען געבט דוד צייט איז א פראבלעם, דוד קען נישט האבן צייט, איז אחיתופל זאגט אים אויס, דו האסט יעצט א window of opportunity, דו מוזט אים יעצט attack ן ביינאכט ווען ער איז, ווען ער, און איך נעם 12 טויזנט מענטשן, עס איז, ער וועט זיין outnumbered, ער נעמט 12 טויזנט מענטשן, די עולם וועט זיך דערשרעקן, די עולם וועט אוועקלויפן, דוד אליין וועט בלייבן דארט א לעמעלע, מען וועט אים כאפן און הרג'נען און finish. אזוי וועט כלל ישראל אויך נישט זיין ברוגז אז עס איז געמאכט דא civil war, ווייל די עולם וועט נישט הרג'נען די עולם וועט נאר הרג'נען דוד אליין, עס וועט זיין געוואלדיג. ואשיבה כל העם אליך, און אזוי וועל איך צוריק ברענגען די אנדערע די גאנצע פאלק מיט דיך, כי שוב הכל האיש אשר אתה מבקש כל העם יהיה שלום. נאכדעם. וואס איך וועל וואס איך וועל נאר הרג'ענען די מענטש וואס דו ווילסט, דהיינו דיין טאטע דוד, איז דעמאלטס וועט יעדער איינער אנדערש צוריק קומען און יעדער איינער אנדערש וועט זיין אויף דיין זייט און עס וועט זיין שלום. וישר הדבר בעיני אבשלום ובעיני כל זקני ישראל, יעצט אלע זקני ישראל, דאס איז אלע די זקנים, די שופטים, די דיינים, די רבנים, די פאליטיקאנטן, די אלע חברה וואס אבשלום האט געהאט דארט אין ירושלים, זיי אלע האבן געהאלטן פון די עצה ווייל עס איז א גוטע עצה. ס'איז טאקע א גוטע עצה. אויב אבשלום וויל הרג'נען דוד, איז דאס איז זיין עצה. פיין. ויאמר אבשלום קרא נא גם לחושי הארכי. ונשמעה מה בפיו גם הוא. רוף חושי, און לאמיר זען וואס חושי האט צו זאגן. יעצט ער trust אים נישט אינגאנצן, ער האט געהערט אחיתופל'ס עצה, יעצט וויל ער הערן חושי'ס עצה. ויבא חושי אל אבשלום ויאמר אבשלום אליו לאמור כדבר זה דיבר אחיתופל. אזוי האט אחיתופל געגעבן א עצה, הנעשה את דברו אם אין, אתה דבר. זאג דו מיר וואס דו האלטסט, דו האלטסט מען זאל טון דאס וואס ער האט געזאגט אדער נישט? ויאמר חושי אל אבשלום, לא טובה העצה אשר יעץ אחיתופל, בפעם הזאת. יעצט אוודאי מען קען זיך נישט דינגען מיט אחיתופל, אחיתופל איז דאך די smartest person, בפעם הזאת קען מען זיך דינגען, איז בפעם הזאת איז ער נישט גערעכט. ויאמר חושי, איז דאס איז חושי's logic דא. אתה ידעת את אביך ואת אנשיו כי גבורים המה. אונז קען מען דאך דיין טאטע מיט זיינע מענטשן, דאס איז דאך זיין דיין טאטע'ס core מענטשן, יא? איז די מענטשן זענען גיבורים, זענען נישט סתם מענטשן, זענען ריזיגע, זענען זענען נישט סתם, זענען ריזיגע war heroes, זענען ריזיגע מענטשן. ומרי נפש המה כדוב שקול בשדה, זענען נישט נאר שטארקע מענטשן און fearless מענטשן, זיי זענען יעצט אין די רציחה אויכעט. כדוב שקול, כדוב שקול מיינט א בער וואס מען האט אוועק גענומען זיין די אירע קינדער, יא מען האט אוועק גענומען די cubs איז די בער איז אין די רציחה, איז אזוי זענען זיי יעצט, און ס'קען זיין כי מרי נפש המה מיינט דאס וואס ס'שטייט דארט אין אנהייב אז ס'איז געקומען ווען די חברה זענען געקומען צו דוד די 400 מענטשן שטייט דארט אז זיי זענען אלע מרי נפש, ס'קען זיין אז מ'רעדט טאקע דאס וואס איך האב וועגן דעם מיין איך אז מ'רעדט פון די group פון 600 מענטשן ווייל דארט שטייט אז זיי זענען געווען מרי נפש, איז די מרי נפש זענען דאך פארביטערטע מענטשן, זענען אויפגעגעסענע מענטשן און יעצט זענען זיי ממש כדוב שקול, יעצט זענען זיי שרעקעדיג אויכעט, ואביך איש מלחמה ולא ילין את העם, דיין טאטע איז א seasoned warrior, דיין טאטע ווייסט בעסער, ער גייט נישט שלאפן היינט נאכט, ער expect עס, און ממילא you walking into a trap. הנה אתה הוא נחבא באחת הפחתים או באחת המקומות, באחד המקומות, ער באהאלט זיך אין עפעס א, אין איינע פון די דערפער אדער עפעס א פלאץ, והיה כנפול בהם בתחילה, און וואס איז די פראבלעם? די פראבלעם איז אז ער ווארט דיך אפ. און וואס איז געשען אויב ער ווארט דיך אפ? מ'דארף דא פארשטיין א מורא'דיגע סייקאלעדזשי וואס ער שטעלט דא אוועק חושי. חושי טענה'ט אז די nature פון א uprising איז אז ס'מוז זיין successful. א uprising וואס איז נישט successful איז דאך אייביג אייביג אין די חזקה אז דער אז דער וואס זיצט אויפן בענקל גייט געווינען. right? ווייל דער דער וואס מאכט א uprising שטעלט זיך אריין א גרויסע סכנה, ער נעמט א bet. איז איז חושי טענה'ט it's a one strike out. אויב דו גייסט פארלירן momentum, גייען מיר דיך הענגען מארגן אינמיטן שטאט. מיט דיינע אייגענע מענטשן, right? ווייל וואס גייט געשען איז, יעדער גייט מורא האבן, אויב יעדער האט מורא איז אויס uprising, ממילא you can't take a chance צו מאכן א mistake. וועגן דעם איז והיה כנפול אחד בהם בתחילה, אפילו איינער פון דיינע חברה גייען פאלן, ושמע השומע ואמר אותה מגפה ממש אחרי אבשלום. מענטשן זאלן זאגן, אה, ס'פאלן מענטשן פון אבשלום'ס טיעם. והוא און דיין טאטע גם בן חיל אשר לבו כלב האריה המות יומת. אז אפילו איינער וואס איז מורא'דיג שטארק און א מורא'דיגע hero און לבו כלב האריה אפילו אזא מענטש קען דיין טאטע אים צולאזן. כי יודע כל ישראל כי גיבור אביך ובני חיל אשר איתו. גאנץ כלל ישראל ווייסט ווער דיין טאטע איז. יעדער ווייסט אז ער איז א warrior שוין פון דאס. basically וואס חושי טוט דא איז ער שפילט אויף אבשלום'ס שוואכקייט. וועגן סוף כל סוף ס'איז זיין טאטע. ס'איז דא א סיבה פארוואס אחיתופל זאגט לאז מיך גיין, איך וויל נישט דו זאלסט גיין, ווייל אחיתופל האט מורא אז אבשלום האט מורא פון זיין טאטע. אזוי ווי אסאך מענטשן האבן מורא פון זייער טאטע פון זינט זיי זענען א קינד און ער דאס, און בפרט אבשלום איז אויפגעוואקסן מיט די כבוד וואס מ'האט געגעבן זיין טאטע, און ער האט אליין געזען די מלחמות וואס זיין טאטע האט געפירט, ער ווייסט זיין טאטע'ס capabilities, ער ווייסט אז זיין טאטע פארלירט נישט אזוי שנעל, און ממילא אחיתופל האט וועגן דעם געזאגט דו גיי נישט לאז מיך גיין. וואס אבשלום דא איז, אבשלום ברענגט די יענע נקודה מורא'דיג שטארק ארויס. ער זאגט דיין טאטע איז נישט נאך איינער, און דו ווייסט עס בעסער פון יעדעם איינעם. הא? נישט אבשלום, חושי. חושי האט געזאגט פאר אבשלום, יא. איז חושי האט געזאגט פאר אבשלום אז דו ווייסט אז דיין טאטע איז נישט נאך א מענטש, און דיין טאטע מסתם פלאנט עס, און אבשלום טאקע טראכט אין זיין קאפ אז ער פלאנט טאקע עפעס דאס, און יו קענט עפארד טו לוז. ווייל דו האסט נאר איין דאס, איז ממילא איז נישט קיין גוטע עצה דאס. אבשלום אחיתופל איז א terrible עצה. וואס איז יא א גוטע עצה? לאמיר זאגן כי יעצתי, מיין עצה איז, האסיף ישים עליך כל ישראל מדן ועד באר שבע כחול אשר על הים לרוב. ופניך הולכים בקרב. זאג, ערקלער official מלחמה, גיי נישט אינמיטן נאכט. נעם צאם גאנץ כלל ישראל, נעם צאם זעכציג זיבעציג טויזנט, הונדערט פופציג טויזנט soldiers, און גיי מלחמה ווי א מענטש מיט הונדערט פופציג טויזנט soldiers, נעמען אפאר וואכן ביז מען צעמט אויס די עולם, logistics, עסן, און positions, יא די זאכן נעמט א לאנגע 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 צייט. איז איז אחיתופל זאגט דו ווילסט עס עכט טון? איז דאס יעצט ס'איז א terrible עצה, כ'מיין ס'איז נישט א stupid עצה אבער לאמיר זעהן א מינוט, ובאנו אליו און וואס מ'גייט מיר טון, מ'גייט קומען באחד המקומות אשר נמצא שם, מ'וועט גיין צו איינע פון די פלעצער דארט ווי דוד איז, כדי מ'וועט אים טרעפן, ונחנו עליו כאשר יפול הטל על האדמה, מ'וועט land ן אויף אים אזוי ווי טל רעגנט פון די הימל, כאילו א gazillion מענטשן אויפאמאל, ולא נותר בו בכל האנשים אשר איתו גם אחד, ס'וועט גארנישט בלייבן פון אים. ואם אל העיר יאסף, אויב וועט זיך איינשפארן אין א שטאט, והסיעו כל ישראל אל העיר ההיא חבלים, עס איז א cynical statement, ער זאגט, און אפילו אויב ער שפארט זיך איין אין א שטאט וואס האט א חומה, אונז גייען ברענגען אזויפיל מענטשן, אז מען קען נעמען שטריק און אראפ, אויב יעדער נעמט א שטריק, קען מען אראפרייסן די וואנט, אפילו א חומת אבנים מיט די שטריק. basically, עס גייט זיין אזויפיל מענטשן, אז אז אפילו א חומה וועט אים נישט קענען דאס. והסיעו כל ישראל אל העיר חבלים ויסחבון אותו עד הנחל עד שלא ימצא שם גם צרור, ס'איז נישט איבערבלייבן קיין איין pebble אין די גאנצע גרויסע חומה. יעצט ויאמר אבשלום לכל איש ישראל, טובה עצת חושי הארכי מעצת אחיתופל. חושי הארכי איז, שטייט נישט די זקני ישראל. ווייל די זקני ישראל האבן געוויסט אז ס'איז א terrible עצה. פארוואס א שלעכטע עצה? ווייל דו קענסט נישט געבן דוד קיין צייט. so געב נישט דוד קיין צייט, וועסט אים געבן צייט איז איז עט ער עט ער meaning אזוי, כלל ישראל האט גענוג ליב דוד אז אויב דוד דוד קען אויפשטעלן א army אין אין זייער ווייניג צייט, און דוד איז דאך טאקע ליבו כלב האריה, און ער איז טאקע כדוב שקיל, און ער איז טאקע א בן חיל, און דו וועגן דעם קענסטו נישט געבן קיין צייט. איז אויב דו ווילסט אים כאפן צוועלף טויזנט מענטשן דארט ביינאכט אפילו ס'וואלט געווען א anything, צוועלף טויזנט מענטשן וואלטן געקענט איינשלינגען אזוי. און וועגן דעם אחיתופל איז גערעכט. און און די פראבלעם איז, און נישט די פראבלעם, און די אייבערשטער האט געפירט אז אז אבשלום האט sympathized מיט דעם, איז די זקנים נישט, די זקנים האבן לכאורה זיך מורא'דיג שטארק מתנגד געווען דערצו, אבער די popular עולם וואס איז נאך געווען האט טאקע מורא פון דוד, דארפסט פארשטיין א average מענטש אין די גאס וואס איז נישט א general אין די army, יא, די generals און די חשוב'ע מענטשן אין די days, זיי האבן פארשטאנען אז מען דארף עס יעצט טון, זיי האבן פארשטאנען אזוי ווי אחיתופל. אבער די popular מענטש אין גאס האט דאך נעכטן ליב געהאט דוד, ער איז דאך האלב דא און האלב דארט, און מען זאגט אים דוד איז שטארק און דוד גייט קומען און דוד גייט מאכן, ער איז מסכים, ער געדענקט נאך גוליית, אויב ער איז א עלטער איד, יא ער געדענקט נאך גאל די מעשה מיט גוליית, און ער געדענקט אלע מלחמות וואס דוד האט געהאט, קיינער זי איז די popular soldier האט האט געכאפט די דאס איז דאס איז געווען די והשם ציוה להפר את עצת אחיתופל הטובה, יא די נביא רופט עס א גוטע עצה, יעצט אוודאי ס'איז נישט קיין גוטע עצה, א שלעכטע עצה ווייל ס'וואלט געהארגעט דוד, אבער ס'איז א גוטע עצה ווייל פאר אבשלום איז דאס א גוטע עצה, יא איז די אייבערשטער האט געפירט לבעבור הביא השם את אבשלום את הרעה, ווייל די אייבערשטער סוף כל סוף האט געוואלט הרג'נען אבשלום, די אייבערשטער האט נישט געוואלט אז אבשלום זאל קענען הרג'נען דוד, און ממילא האט די אייבערשטער אריינגעלייגט אין אבשלום'ס הארץ אז ער זאל ער זאל אננעמען חושי הארכי'ס שלעכטע עצה basically. פיין. אזוי איז געבליבן. איז ויאמר חושי אל צדוק ואל אביתר הכהנים, כזאת וכזאת יעץ אחיתופל את אבשלום, אזוי האט אחיתופל געזאגט, וזקני ישראל, און ער האט געזאגט אזוי פאר אבשלום און פאר די זקנים, און די זקנים האבן געהאלטן ווי אחיתופל, וכזאת וכזאת יעצתי אני, און אזוי האב איך געזאגט. ועתה. שלחו מהרה והגידו לדוד שיק א שליח צו דוד, לאמור אל תלין הלילה בערבות המדבר, שלאף נישט דארט היינט נאכט ס'איז dangerous, וגם עבור תעבור גיי אריבער די ירדן, בלייב נישט אין די גאנצע געגנט, פן יבלע למדבר כל העם אשר איתו, אויב נישט גייט יעדער שטארבן. ווייל נישט געווען זיכער וואס אבשלום גייט טון. ויונתן ואחימעץ, די קינדער פון אביתר און צדוק, זיי זענען מ'האט דאך געשמועסט זיי זענען געווען די שיקער זענען געווען בחורים, זענען יונגע מענטשן קענען לויפן שנעל, עומדים בעין רוגל, זיי שטייען אין עין רוגל, זיי זענען נישט אין שטאט, basically זיי האבן געמאכט א סיסטעם אז אז יונתן און אחימעץ שטייען אין עין רוגל, אביתר און צדוק זענען אין ירושלים, און דוד איז אין בחורים. so וואס זיי גייען טון איז, זיי גייען שיקן א שפחה זאל גיין שעפן וואסער פון עין רוגל, ס'איז א וואסער אינדרויסן פון ירושלים, זי גייט דארט גיין שעפן וואסער, זי וועט זיי זאגן עפעס און זיי וועלן גיין לויפן, דאס איז די פלאן. נו. ויונתן ואחימעץ עומדים בעין רוגל והלכה השפחה והגידו להם והם ילכו ויגידו למלך דוד כי לא יכלו ליראות לבוא העירה זיי קענען נישט אריינקומען אין שטאט און קומען און גיין עס וועט זיין obvious. וירא אותם נער, למעשה מ'האט זיי געכאפט. ויגד לאבשלום, וילכו שניים מהרה זענען געלאפן שנעל ויבואו אל בית איש בבחורים, זענען געגאנגען צו איינעם אינדערהיים אין בחורים, והלא באר בחצרו, און יענער האט א באר אין זיין אין זיין אין זיין שדה, אין זיין חצר, וירדו שם זענען אראפגעגאנגען אין די באר. ס'איז א באר, וואס איז א באר? יא, א באר איז א א ברונעם פון וואסער, איז איינער גייט אריין אין א באר, איז א סכנת מוות, ער גייט שטארבן, ס'איז מסתם נישט געווען קיין וואסער אין די באר דעמאלטס. ותקח האשה ותפרש את המסך, די פרוי פון יענע הויז האט געזען די חברה זענען אין danger, האט זי גענומען עפעס א א מחיצה, לאמיר זאגן פון פון העלצער אדער עפעס וואס איז געווען דארט, על און זי האט עס אראפגעלייגט על פני הבאר, און אויף דעם האט זי אראפגעלייגט ותשלח עליו הריפות, like צומאלטע ווייץ וואס מען לאזט זיך אויסטריקענען אין די זון, איז basically זי האט געמאכט עס זאל אויסזען אז די גאנצע זומער יעצט טריקנט זיך אויס אויף די אויף די ברונען טריקנט זיך אויס זאכן, basically איז שוין דארט פאר חדשים קיינער האט עס נישט געטאטשט, און דאס. איך ווייס נישט דאס איז אינמיטן די נאכט. פארוואס דאס איז אינמיטן די נאכט? ניין ביינאכט איך גלייב נישט ס'קען זיין ביינאכט. קען זיין. so I guess לאמיר זאגן די פלאן פון די 12 טויזנט מענטשן פאר די נעקסטע נאכט און דאס איז אינצווישן. איז ולא נודע דבר, מ'האט גארנישט קענען זען. ויבואו עבדי אבשלום אל האשה הביתה. אבשלום'ס חברה זענען געקומען צו די פרוי אינדערהיים, ויאמרו היאך המים יונתן, ותאמר להם האשה, עברו מכל המים, זענען אריבערגעגאנגען די וואסער דא, ויבקשו ולא מצאו, זיי האבן געזוכט וואסער, וישובו ירושלים, זענען צוריק געגאנגען קיין ירושלים. נו, ויהי אחרי לכתם, די מענטשן זענען אוועקגעגאנגען, ויעלו מהבאר, זענען ארויסגעקומען פון די באר, וילכו ויגידו למלך דוד, ויאמרו אל דוד, זיי האבן געזאגט פאר דוד, קומו ועברו מהרה את המים, גייטס אריבער די ירדן, כי ככה יעץ עליכם אחיתופל, ווייל דאס איז געווען אחיתופל'ס עצה, ויקום דוד וכל העם אשר איתו ויעברו את הירדן, עד אור הבוקר, עד אחד, עד אחד, עד אחד, לא נעדר, עד אחד לא נעדר אשר לא עבר את הירדן, ביז קיין איינער נישט איבערגעבליבן וואס איז נישט אריבער די ירדן. איז וואס איז דא געשען איז, לאמיר ליינען נאך צוויי פסוקים, יעצט אחיתופל ראה כי לא נעשתה עצתו. אחיתופל האט געזען, ער האט פארשטאנען אז מען האט אים נישט געפאלגט. אחיתופל האט געזען אז מ'האט אים נישט געפאלגט, האט אחיתופל פארשטאנען אז this not gonna end well, ווייל ער האט געוואוסט אז זיין עצה איז געווען די איינציגסטע איינציגסטע, ער איז געווען קלוג סיי צו אויפקומען מיט די עצה און אויך צו פארשטיין אז דאס איז די איינציגסטע עצה וויאזוי מ'קען stop ן דוד, און וועגן דעם ויחבוש את החמור, ער איז געווען אין ירושלים, ער האט זיך ער האט גענומען די אייזל, ער האט זיך געיאגט, ויקם וילך אל ביתו אל עירו, ער איז געגאנגען אהיים צו זיין שטאט, ויצו אל ביתו, ער האט געגעבן א צוואה, ער האט געזאגט פאר זיין משפחה וואס צו טון, ויחנק, ער האט זיך דערשטיקט, וימת בקבר, ויקבר בקבר אביו. אחיתופל האט פארשטאנען אז דאס איז געווען די איינציגסטע opportunity. אויב דו האסט פארלוירן די window פון יעצט אחיתופל האט נישט געהאלטן אז מ'גייט נישט פאלגן. ווייל אחיתופל, יעדער פאלגט אחיתופל. און אחיתופל אויך האט געוואוסט אז די איינציגסטע וועג ווי דו קענסט ווי דו קענסט הרג'נען דוד. אויב דו גייסט נישט דאס טון, דו גייסט טון חישי הארכי'ס נארישע עצה, און דאס איז ווארטן ביז דו גייסט צוזאמרופן גאנץ כלל ישראל און איז ער האט פארשטאנען אז די גאנצע זאך גייט נישט געלונגען, און at the end of the day גייט דוד צוריקקומען קיין ירושלים און גייט אים הרג'נען. איז אנשטאטס דאס האט ער זיך אליין געהרג'עט. ער האט זיך דערשטיקט, ער האט זיך געהאנגען. און דאס איז נאך א פיקחות פון אחיתופל, פשוט to read the situation correctly, אז אז דאס איז געווען זיין עצה, מסתם אויכעט האט ער פארשטאנען אז דאס אז אבשלום האט נישט אנגענומען זיין עצה, איז אויכעט געווען ווייל דער אייבערשטער האט דא גענומען א זייט. ווייל עס האט אזוי, עס האט געמאכט אזויפיל sense זיין עצה, און חושי'ס עצה, און מיט דעם אז מען פאלגט אים בכלל אייביג, און דאס אז חושי'ס עצה האט געמאכט אזוי ווייניג sense, אז ער האט פארשטאנען אז דא דא א סייעתא דשמיא וואס דוד האט, און וועגן דעם ער גייט שטארבן, האט ער decided עס אליין צו טון, האט ער זיך געהארגעט. דוד, דערווייל, דוד איז געגאנגען דא, יא, דוד איז געגאנגען ארויס פון ירושלים, ער איז אריבער די ירדן, ער איז געגאנגען ארויף ביז מחניים, דוד איז געגאנגען ביז דא, אזוי איז אריבער די ירדן, איז דא א natural barrier, איז דא מער דאס, איז אריבער דא, ניין, אפאר טעג. אפאר טעג איז יעצט ניין אבער דאס איז ווי אזוי יעצט פון דא אראפ דארפסט טרעפן א וועג אראפ דאס איז א נחל קדרון א נחל נאמר קוט it takes less דאס מ'גייט אריבער די ירדן דא מ'גייט דא ארויף פיין על כל פנים איז דוד איז אנגעקומען קיין מחניים ואבשלום עבר את הירדן און שפעטער איז אבשלום אויך אריבערגעגאנגען די ירדן הוא וכל איש ישראל עמו basically איז נאכגעלאפן דוד. ווי ווייסט ער וועלכע direction מען גייט? ער האט intelligence. ער ווייסט ווי ער גייט פארן. האט, זעסט דאך ער האט געהאט intelligence דארט. גע track ט די צוויי בחורים. יעצט ואת עמשא, עמשא איז אבשלום'ס דזשענעראל. אבשלום האט געשטעלט א דזשענעראל, שם אבשלום תחת יואב על הצבא. אנשטאטס יואב, יואב איז דאך דוד'ס דזשענעראל, איז עמשא האט, איז דוד, אבשלום האט גענומען א ריזיגע chunk פון די army, און האט געלייגט עמשא, וואס עמשא איז בן איש, א זון פון א חשוב'ע מענטש שמו יתרא הישראלי, אשר בא אל אביגיל בת נחש אחות צרויה אם יואב, מען רעדט דא פון א ערשטע cousin פון יואב בן צרויה, זיין טאטע געהייסן יתרא, געווען א חשוב'ע מענטש, און זיין טאטע איז געווען א שוואגער, יא זיין טאטע האט חתונה געהאט מיט אביגיל וואס איז געווען די שוועסטער פון צרויה, so basically יואב און עמשא זענען ערשטע cousins. פיין. ויחן יתרא ואבשלום ארץ הגלעד. און זיי זענען דא אין גלעד, יא. זיי זענען דא אין גלעד און דוד איז אין מחניים. so זעט זיך אויס אבשלום איז געגאנגען פון די העכער פון דוד. יא, זענען געווען דא, און דוד איז דא ערגעץ. okay. basically זיי זענען ארויף פון ירושלים, אריבער די ירדן דא, זיי זענען דא און דוד איז דא. דוד איז דא. okay. ויהי כבוא דוד מחנימה, ווען דוד איז געקומען קיין מחניים, איז שובי בן נחש, מרבת בני עמון, יעצט, דוד האט געהאט א מלחמה מיט עמון יארן לאנג, דוד האט געוואנען און דוד האט אוועק געשטעלט דארט זיינע puppet מענטשן, יעצט איינער פון די קינדער פון די פריערדיגע קעניג האט דוד אוועק געשטעלט דארט אלס זיינס א מענטש, ער האט געהייסן שובי, און ער איז געקומען, ער איז געווען א ally פון דוד, און מכיר בן עמיאל מלא דבר, און מכיר בן עמיאל איז געווען א חשוב'ע מענטש אין לא דבר, ס'איז אויך א שטאט אין די געגנט, וברזילי הגלעדי מרוגלים, און ברזילי הגלעדי פון א שטאט וואס געהייסן רוגלים, די דריי חברה זענען עלטערע מענטשן allies פון דוד, און זיי זענען געקומען און זיי האבן אים געברענגט משכב, א בעט, וספות, געוויסע כלים, וכלי יוצר, און אנדערע מיני כלים, וחיטים, ושעורים, וקמח, וקלי, ופול, ועדשים, וקלי, אלע מיני roasted, roasted, roasted wheat, מיט roasted קטניות, beans, מיט די מיני זאכן, און דבש, וחמאה, וצאן, ושפות בקר, הגישו לדוד לעם אשר איתו לאכול, כי אמרו העם, כי אמרו, העם רעב ועיף וצמא במדבר, למעשה דוד האט געהאט נאך מענטשן וואס זענען געווען loyal צו אים, וואס האבן אים געזען נעבעך אין דער state, און זיי האבן אים געברענגט, ס'איז ווייטער, ס'איז נישט די ערשטע, ס'איז נישט די, ס'איז שוין די דריטע מענטש וואס ברענגט דוד אים עסן, יא די דריטע? וועם האט מען געזען? מען האט געזען אז ציבא איז געקומען, און אין דער צייט נאר ער. און ווער נאך איז געקומען באגעגענען דוד? חושי, און חושי, ווער נאך? חושי איז געקומען, די כהנים זענען געקומען זיי צוריק געשיקט, חושי איז געקומען האט אים געשיקט קיין ירושלים, איתי הגיתי, וואס דאס גייט דוד נוצן באלד, ער איז געבליבן מיט דוד, ער האט געשוואוירן מיט דוד ער גייט בלייבן, און ס'איז געווען נאך חברה זענען געקומען צו דוד, ניין? נאכדעם שמעי בן גרא האט אים באזידלט דארט. על כל פנים, איז יעצט זענען געקומען די דריי חברה, allies, האבן געברענגט צו עסן און צו טרינקען מיט גוטע זאכן פאר די גאנצע עולם. יעצט דוד איז דא אין גלעד, דוד האט דא, יא, עמון איז בעצם loyal צו דוד, איז דוד האט דא, דוד איז דא אין מחניים, און און אבשלום איז דא מיט זיין army. און דא ענדיגט מען יעצט, און למעשה, אחיתופל איז אחיתופל איז אינדערויסן איז שוין נישט אין וועג, און אחיתופל האט מען נישט געפאלגט און ער איז טויט, so he is out of the way. by the way איך האב געפרעגט א חודש צוויי צוריק, ס'איז געווען פיר מענטשן, מ'האט געלערנט די מעשה פון שאול, און ער איז אראפגעפאלן אויף זיין חנות, ס'איז דא פיר מענטשן אין תנך וואס האבן committed suicide מיט אנדערע מיתות בית דין, איז הרג איז געווען שאול, חנק איז אחיתופל, so צוויי פון די פיר האט מען שוין געזען. פנים איז איז אחיתופל למעשה האט גוט פארשטאנען, he read the situation well, און ער האט פארשטאנען אז אויב מען האט אים נישט געפאלגט מיינט עס אז דוד גייט געווינען, ווייל ס'נישטא קיין אנדערע עצה וואס קען save ן אבשלום, און יעצט גייט קומען די מלחמה פון עמשא בן יתר'ס army versus יואב בן צרויה, eventually דוד גייט האבן די צייט אוועקצושטעלן א army, לאמיר זען וואס גייט געשען. אבער למעשה אינטערעסאנטע זאך, וואס איז געווען דוד'ס תפילה? דוד האט איין מאל געדאווענט וועגן די זאך, וואס איז געווען דוד'ס תפילה? נו? וואס איז געווען די תפילה? לאמיר ווי איז עס? די meaning דוד האט פארשטאנען, ס'איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך, דוד האט פארשטאנען אז די איינציגסטע זאך וואס קען מאכן די movement, די uprising successful, איז אחיתופל'ס brains, ס'איז די איינציגסטע זאך, און דאס גייט, וועגן דעם די תפילה וואס ער האט געדאווענט איז, ויאמר דוד, סכל נא את עצת אחיתופל לה'. באשעפער איך בעט דיך איין זאך, צושטער אחיתופל'ס עצה. און דאס איז למעשה די איינציגע זאך וואס די אייבערשטער האט געדארפט טון. וועגן דעם וואס איז דא געשען איז אז אז חושי האט געגעבן א עצה, און ס'שטייט אין די פסוק וה' ציוה להפר את עצת אחיתופל הטובה, לבעבור הביא ה' על אבשלום את הרעה. פשט אז די אייבערשטער האט געענטפערט די תפילה, און דוד האט פארשטאנען, א מורא'דיגע נקודה, דוד האט פארשטאנען אז ס'איז נישט דא נאך עפעס אין זיין וועג, און אחיתופל האט פארשטאנען אויך אז ער איז די איינציגסטע זאך אין דוד'ס וועג. און וועגן דעם, ווען אחיתופל האט דאס געזען, האט ער ארויסגעטשעקט. ס'איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך. געוואלדיג.